kabagi dosa anak nembak samon adalah barang suatu tampak odarenan dari sungai Tarap ya seratu lain ketik nak disampaikan namo kadang tak dibilangkan gala salam khusus salam istimewa untuk rekan kita malam ini yang lagi bergabung youtuber Bang Bini Kapro yang lagi bergabung di kita malam kini Bini Kapro seratu Minang Palala. Nantilah tiba mak, nanti tunggu pun Allah datang. Anggota kita lah duduk dati pentas, pagoro pun lah barang sudah tampak. Jadi tak ada salahnya kita sugoro basi lambe, ajan siang babi hari, malam babi minyak, waktu kita bajalan jo, jarum melonji bapun tajung. Ya malaki enjoy datang, ada ke ampiang. Kita buka lah goro kita malam kini. Bismillahirrahmanirrahim. Samulo mak jaluka diserakan, kanelah kulari ne bapalun. Samulo salam disambahkan disusun jari meminta ampun. Dari ujung lape kailia dari tengah sampai ke tapi. Nak jan binaso mak papan yukia tolonglah jawe salam kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Debak aku tak dunia menjawe habis sibuk sadonya ya. Dari hati. Di hati saja itu. Tak terdengar ya. Yo tanam pinang rapik-rapik supaya puyuh indak balari kalau menjawab salam kurang semangat ambulang sekali lagi ya. Sahabat dek sibuk saja masing-masing ada dari hati saja menjawabnya. Lebih rancak kedengaran suara nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada alhamdulillah. Salam tacurah kanan basamu kabagi mamak ranggadang basa batuan. Pusik jalo kumpulan tali nembak kayu gadang di tengah koto katapek balinduang dek gitu basamo. Kapai mak tapek batanyo kapulang tapek babarito. Ibi tujuh kabaki bundokan duang lipapeh rumanan gadang. Suluh bendang dalam nagari kapayong panji kasarugo kaunduang-unduang ka Madinah. Santanawi tapek meminta ayah, santanolapa tapek meminta nasi. Bitujo kabaki ibu jebapo pemuda pemudi karaja pokok silang bapangka. Seratu pagoronelah baransu datang dalam meluangkan waktu melangkahkan kaki maayunkan tangan menyilau gelanggang kami samalam kini bagoro samalam suntua menjalin hubungan silaturahmi melalui talang sarwe saluang jedendang tradisi kita di ranah Minang. Nentak lapuk de paneh, nentak lakang de hujan. Dalam rangka resepsi pesta pernikahan rekan seprofesi kami Kamarudin Baminantu Baralek Gadang mudah-mudahan menjadi keluarga yang samawa dan dikurniakan yang soleh dan soleha nantinya amin amin ya rabbal alamin. Yo dipandang hari sama labiku kini hari elok ketika bayi angin tanang ombak salasai lapatui biduet kita layakan sabak balah dibitu nyampang tak jadi mak kita balaya kalaput sampan di muaro pulau menanti yarok saja nak jan basuh nembak kian jodoa tolong mama iriangkan meminta kita kanan satu so kita balaya salamai ke tanah tapi yo kacalak-calak kagantiasa kacimpuang paminan mandi melaki na jawa datang nendake ampiang kaganti sirena sakapua rokok nasa batang kaganti salam perkenalan dari kami grup saluang jedendang yang mahibur mama jedun sana sahabat dek sari kita batamu jarang basuh sekali-kali kami kamari dan sasik menyabik namun yang salah mimbo galah tak ada kita salahnya kita perkenalkan anggota kita satu persatu. Kita mulai dari tukang saluang lima bui talang sarwe ketik banamu kadang bagala ketik banamu Burhanuddin kadang bagala Malin Sati dari simpang pakai Sungai Tarap nan badendang lai batigo sado bare kita tanah sado yang tampak kita doi dari sebelah tukang saluang rancak indak manih tadorong dua balut mudo talampau asa dapik gitu memakai usang sekete indak baan pokok merek bugilang moen oca dari guguk pariangan bitu pulau na di tengah kota masuk tungganai si pangka karja pokok dia jadi di bawah bunda baan nanti tamu Makson saya saja channel YouTube-nya Makson channel bitu pulau na tapi sebelah kamari bunga kambang dari Sungayang Rina kasabut namo sadang memandang ati dalenan lesanang gunung kodape awak nang punyo Rina dari Sungayang bu dosen kanikojo DJ gitu DJ Sampel dari Padang Mage dan Ambo sendiri sebagai jurumudi penyambung lidah penyambung kato penyampai pasan
Kok ado nih papasan ke bagi anak dendang, kamu dulu babi siaknya, baru sampai ke anak dendang. Ditujuan ke bakandak lagu, kamu dulu tibonya baru sampai ke anak dendang ya. Anggun dari Sarwaso. Ialah tinggilah bukit mak sikabui-kabui tampaknya dari gunung Taratai. Sekian dulu sambambo sabui sadonan tinggal untuk nang pandai. Sabab lalu itu anak rampadang merantang banang dirantang lalu diperampik lalu dipatigo. Kalau dirantang mak namanya panjang, elok dipuntananya singkek sakiro sapa gunung. Diulah bisi gulambai tabaka istano tak barajo. Jo singgalang induk kero gitu mulai singgalang jaya mengirianginyo. Anak rang sabu andale marantau ke Bangkahulu menatap di kampung Cino membakar usaha rumah makan. Ambil lapin ajo karate mak tulilah lagu neka 7 serta pantun yang teraso antakanlah kamari utang dek kami mandendangkan. Tapi sebelum itu lupu-lupu maingean tak kalau menjagokan. Kok adon yang tak tahu bak adik goro kita malam kini dia tahu. Oh mana bakal ndak lagu tolong tulis nama juga lah di kartu boleh tujuan kita bak alamai nak sampai dendang ke orangnya. Cek lain mana bakal ndak lagu ya. Oh dek kotak kita telah tak dimungko jadi tolong lah isi kotak malam kini untuk keganti penolong dosa nak kita madokan ale nak dengan perai ya. Jadi mana tani mesi kotak panuh-panuhkan saja sebab kok panuh balanjua ndak kami bawa pulang tetap kami tinggalkan di siko untuk datamar dan sadang baminando. Yalah sebelum kandak dosa nak kita tiba kamu ko lagu peragaan Raja Talua kami datang kamari ia menurut adik nak biasa bajanjang naik mak batangku turun kalau mengaji kita mulai dari alif baguro tante kita mulai dari singgalang si bansai duduk taman nuang neng kayu sampai batigang dek tukang ambillah saluang dek oca jo kawan-kawan sama kita daki jo singgalang selamat bergurau samalam suntuan. Hari malam, oi lalarui lalayoy, ay lalai. Cepat panuangan tambah laju mak suka tanan nak tigo dua lai tak pakai di mina ke bawah lai wai di mayo kini alai wa tuana Ojo salam sambadi yang juga maaflah jo maaf kami minta lewu ojo jangkuk
lampalai wai di mayo kini alai tuana Adi capi akain di ilmu ama di capi apa ngunti dialanyo alai tuan ai pabuti dialanyo ama ai karame ninyo dan ninyo lalai ladin dina minta tapi kami badangi ama kebensan magana asamu alai tuan ai lanan baasamu ama ai karam ni nyoran dinyo lalai deidin Assalamu lapandan badarai nemalai bapa di ladang jualai kami bapa di bintungan alai di majol kini alai otuan Assalamu carai bang benilai bati sanang sajo alai kami dia para sayang alai Israel dinyo yo tuan Allah anaka bau kapabue watuan ambia baja nema ampangan singka lalai ampangan singka di malu kalau nan salah tapabue watuan alia dekan dua kana bana nema kana bana di Oi baringi noyama adi pakanakai ama di bawah kantuan hari ama kantuan hari tek bayoi Oi de yakin ramanya asam mau baniai inna di rumah awak malam ini ama di rumah aki itu malam kini Ai malaki nema anan jauh datang otuan sadonani ko dulu kita nema dulu kita di mayo ko ado kabenan maranggan kanduang di paare neda basamo lalai basamo hari malam Dakamaru dina baran ada ama dua sekali iba minat ama cie turun cie naik Jawa jodake ikan alai datang ama ansuan abakan aku ama Samo bado ake dan bayi Irang alintau pai basiang nema nanaka pulang arila sajo tali kami rantang panjang nema jalabani ya mamutuinyo di
di banyu tuai Nandi aling tawasiya anma bakira wa asama lamako ko adu kabe na namarang garang banyak tawa apare besamu samu olalai gonye anate ipurai Oi lalamu indah karimu nema bataru aku lapanabangan lamu jobang beni ndak basuoma lain ndak baruba pamandangan lai bantu abiaso pamandangan Dendang kami ibati koronema Jawa jodak mandangan Joma asoni lalamu tabasu beni Anto de janggu iba panjangan lalai Antara di deno Tuhan Nani yo iyo awa abaco bambeni de banganon malasarat toranggang di majo maksananan wabasuobo maksananan nindak membari kabang rusuhan dendinyo lako dendinyo